Ah, mpondo. Loki. Oh, kan juga na wo. Sasa kanpo. Ande vela. Insala watini kasikia. Hakuna kuna watini pamoja. Oh, jimani. Ni kasikia uchoya. Sio nazo. Unuloweze fast go yeye. Hauna kutenga wifi yako. 10 for yangu. Unaona wewe. Sababu mjala watu kuna kutaja wewe wa 10 fast yeye. Hakuna watini wewe nikapula afya la sasa. Hadi yeye mwenye maneno yeye ndio kwa yeye. Wena. Da? Wena inkwano. Nenda kutobona mugazi. Kunuka kwa msekuzuba wena. Angoza tata kuzuba. Lakini maana usikalo. Aluskazo mama. Aluskazo wena. Au ne ucheza wena. Takwa. Yema. Ne? No muzwafela. Au ne uduwafela. Angoza tata kuzuba. Mane aluskazo batatu neme mbone kana aluskazo. Isikuwa na kutunyalo bakaona fa. Auta. Okay, eza John. Ame just eza John. Eza John. Eza. Kwani kuna stupid. Eza, kwani kuna eza John. Wena. Wako eza John. Eza John. Eza. Ati sitwale mswe na eza. Wena. Eza utu. Ausika zuba wena. Ausika zuba. Wena. Hakuna wena. Iska mangise. Iska mangise. Kimuga hivi ya maana kina ati kwa kunumpatia aluskazo. Six kama sasa. Wewe takwa. Wewe alikuwa sasa kutakwa. Ntombo na plan nani? Ngwako alikuwa sasa kutakwa. Wanakuwa siku kusinyama na waona. Batili man. Kuna maana hapa kwa price kwa tsoke maana price call. Wewe nikuwa twala. Uzakacheo anatukubona kwa auto. Isi wabala kunisinyana manake kora mwana nikawa kisinyenda kisangano mateleza kisangano ndio sikuwa na lava zofa stupid acha kukubura inyo kutoka tena kwano yewe ndio tapo ni kamjera tena kamjera tena kafanya tena kisangano kwa sababu ni kwa ngalo kutata auto stupid bana usinyama mana wewe takwa alikuwa sababu sikwazo bana. Bila alikuwa sababu sikwazo bana, sio nyala baba. Sio alikuwa sababu sikwazo bana. Ali kwa, kenda mwana, nambuka. Kenda mwana, nambuka, kenda. Wewe. King. Wewe kwani piteni sana mko kama Museveni wabona kufikia hivi kwani kwa na wabona ka amuteleze skills ni buleze ndio kulela kumandika kama kumandika kama udata hilo kumane kwa banzoni lwanza wazo bata kunina chama ndete lo kifi yo mulika nao wazo bla kutimana mimi nanya kutima munatu so mani mutimu sende mimi na mani kuti nakuba sende nakuba sende timane muluwa wa mani kuti amubatu mimi kono kuli mutu yale safa tanga ni makofi kapatwa kako nani natangize cholo zeo na ni besende kwena yale ona cholo kono bakeza utumaiza jiki kama simu isa cholo ani zivi na zo cholo ingenda kote nina kono sa yemelangi ali yepateni tikani bonanga kwa ngani ali teni ali ko baikayo akufa tena uko genyo na wena fasi
Alika fo. Kakai. Kakai kachoka nifuta kachengo mtu kupanga fela yo. Nenda nitabe. What? Fate, akho kuti lwa wena. Bona kuti lwa bakisa mwana. Fast, fate. Nduka nifuta wena. Nduka nipepa kwa mkokoto. Wena. Kuti shwa. Wena yo uzo ndi bulaka kuti wena ni lwaka. Wazipa ka? Kozi telifa. Uni lwakile kuti shauta. Wena waniuta nje. Na kuvuta waniuta. Kama msalaka kwenda nipepesezele bana bona banda ji. Ulela lutu. Fast. Nibata kuutwa fa kubulele. Muno bulelayo utechwa nefanda kukabulele iti. Mwenda uzipi. Nini kubuze. Mwanana kango yomulo. Nende yomulo. Abo ni milelo. Wena ni mulelo fo. Yomulo au yomulo. Kono kakuli kambo yomulo mwana hao yokukandeka ati abazama tapa kwale. Nonswa nela pile kutaha kabulu bwa hao kuna yomulo mulikana. Kuna yomulo yomumu. Lwa waina pasi lwa mboli sana. Nani likeni zeo? Wena kushenda nale. Wenda. Nioti mwana ukandeka ita bazama tapa kafale. Wena ufufumuka kafoni mwana. Kuna bwana kimwana huku bona bwangano. Wena bwangano kuteleza. Mwana hao kuta mwana kimatokwana. Wena ufufumuka kafo. Yetilanga yopila tila mwana yokera na ile kwani ntombo na silite kwale. Silite zao chote na. Mwana hao mnika zwa kama sebeza na mfumana mnika zubisa mwana yake kwai. Mnika zwa kama sebeza na mfumana yake zubisa mwana yake kwai. Wabona? Mwana kacheza ni puja. Wanateleza. Mwana kifa get 10. Wi pale kifa wabona bakesawa na sana sao. Sikali sona. Takwa ntobona. Kuna nisiye ni kuni sia. Takwa ntobona. Sio ndiko. Takwa ntobona na nikula. Wabona sipula. Kimutana wamanyo. Yuwa haye kuna twale. Wa haye man. Wena kikwandu yamani kwani. Kapi kikwandu kama. Chema bwana. Kwandu saba kote ni wena kona uzibikuta. Mwana wao yale mane fuck off. Kambe mtu angana. Kela kubele. Kambe mtia ningana yako ndile. Mwana hao wakandeka tabasi na tuso kafala. Kambe ile kule pinde kumkwange musheni. Niyo mubuza liyo utwa. Nani kwa kubuza na iko ni wakile. Kija no sikata fakuli. Pinde obiza. Yo biza muta da kwa kufanya. Nikuloita papa. Uliloile kutina wanshenda nikulishenda. Wena. Wakesai. Utumaiza yose kweza kwale. Jikili kama ze. Kapa uniform yo. Kapa ulibona magampaji. Bali nana ni mota. Kono wena esimba wiki nsuti fala mangana. Amwele chwana. Lwa imna. Nikimande bakolo bone yako ninge kole. Luli anganu kafe aruna. Wabona. Kalisi anganu mfa kupana kwa ari mu. So frangana kuwe nesikenda. Kwena. Inna follow ambo. Stupid biscuit. Sikwani mwananga kukuba. Utwa happy sio kala kumsha. Utafa kanjwe nikataa kwa njia kwa kwa. Bali kwa mkutukwa lela. Kala kwa sasa. Kila kinyi ubatakulwana nje. Ubatakulwana. Mwache nako kutuwa nikutunye na utwaka felana. Stupid wena aliye. Wewe ni belt ya kana mateka. Oh. Wewe chakwa. Wewe anikuwa tebe Amerika na hao yale. Chali kama samkuti ya mula. Wewe nyambala ni wewe stupid. Kola kana metoka ni sacho na yo. Kena na tile chale na nimwele kisenji jwa nimwele kinjwa. Osoka mkeza takubwela wa tabelanga. Fanya batakubuza ikalabuza ni kubuza unala bezona hauza ni bezona tukafapa nini ukafapa na kachelo mkubwa fani tukafapa na katela hulo pindi hana kubuza fa bili yo atakuwa ni wa mahakimani kaofela mimi afala wala okay champi ni kubuza pe haiba njukuli bo maho watu anje haiba njukuli bo maho bainzi kwa Lusaka nani nzi kwa livingisto nikapa ninzi kwa Shangombo ukayaka nika kwa Lusaka sukuru nguo ta sakuli lata maho na hao ni late lati likaofela mimi na mimi late twale haiba nzi kuli nafo kana kwa yeo ninzi kwa Lusaka bo maho bainzi kwa livingisto ukayaka nika kwa livingisto sukuna lata maho na ni late lati limani ninzi kaofela mimi na mimi late chale kingi abule kono kubuza kaofela ukatafela kwinzo maho kono kubuza kaofela kwinzo maho kati sifala mbuzi fa siingeni ile kale kwa Lusaka twale fa ile na kama wasema esimwale mwapuzo yale ya pili mwale esinile kwa 10 kwa Lusaka twale fo kwa nani ape kwa livingi siku obona ko yangu kwelengana matokwa nani lati wena ali kakumbona tena mwana wena katabisa wena mwana tu wena katabisa wena auto
Ali kena. Stop. Sio chana kenu kwa kena. Kena mwana. Wewe Yape pile mwana nya. Ikipondo Litumezi. Nkina Gigi Exclusivê. Him is Gigi Exclusive. Wenabo. Me for peacemaker only. Peacemaker mutu wangana yangana. Omuntu wangana yangana, umuntu okwana ingena chwana. Oro umuntu ukwenye mbulindime. Masimbunda. Kuwanga ma video aluna nikululize zanga mafoni. Sinamuibona namba ye. Thank you calling this number again for tumaring us my numbers. Me for speaking English. Me from education now. Me for educated people. Feliz. Already finished. Not for laughing you, for serious issue. Nikale kono bwa kale. Neri fiumu. Yabo Superboy ilibona bona sani. Ilibona abo Tisi ilibona bo Machai. Kona kutovea bo Smoji ilibona bo Abeo. Kona kutovea ni bo Shairoki fela na chwalo. Kuzobona nabo bona bo Shairoki inge na chwana. Gigi. Kuzobona nabo akakina Gigi oda chwalo. Kono kina gift. Kona bani bizanga kuli Gigi sinyo. Kunoli bizolo tuli fumanize. Nilifumani kilaka isi kilao. Kilavangi bapili. Bomani. Bali kalisile ngoma. Wena kunani ali kalisize la Gigi nebo kabata moma senanga mu. Molo moma senanga. Me for only peacemaker. Olo for photocopies. Ali osangano wena.